Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan dan geutanyoe bersama kepada Yang Mulia Walid beserta keluarga, pimpinan Lembaga Pendidikan Darussa'adah di tempat yang mulia nyoe, tu di Lipah, juga kepada seluruh dewan guru, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông. Istimewa sekali kepada seluruh santriwan, santriwati, pencinta ilmu, pencinta agama, juga kepada seluruh hadirin kaum mak, kaum ayah banmandum. Dengan takdir dan iradah Allah, lôn tuan malam nyoe hadir di sinoe undangan untuk memberi sedikit tausiah dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn tuan bri tausiah dari berbagai tempat, tetapi meunyoe untuk lembaga pendidikan lebih bersemangat untuk lôn hadiri. Pakon? Karena akan meureumpok ngon hamba-hamba Allah nyang mantong komit ngon ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana lembaga pendidikan dayah nyoe, nyoe adalah pendidikan yang sangat tua. Pertama di Aceh, yang kedua juga di luar-luar Aceh, walaupun jameun geukheun deungon zawiyah. Pada dasar jih, lembaga nyoe, nyoe geukelola lé ulama sebagai pendidikan terhadap umat dengan cara-cara yang tertentu, dengan pola-pola yang khusus turun-temurun dari jameun. Khusus di nanggroe geutanyoe Aceh, masa kerajaan Islam, saat jaya-jayanya Aceh, pendidikan untuk ureuëng Aceh hanya lhée boh, yaitu dayah, rangkang, dan madrasah. Takheun meunasah. Meunasah nyan, nyan teumpat geubri ileumèe keu masyarakat, nyang mandum nyan geukelola lé ulama. Di saat umat Islam geudidik lé ulama deungon cara-cara ileumèe Islam, maka saat nyan kheueh ureuëng Aceh maju dan hebat. Menjadi bangsa yang kuat. Setelah nanggroe nyoe merdeka, setelah menghadapi masa-masa penjajahan, tanyoe menganut peugét pola pendidikan baru dengan rencana untuk lebih maju, untuk lebih bersaing. Dalam kenyataannya, umat Islam uroe nyoe bermasalah. Kalah bersaing dengan bangsa-bangsa lain. Dayah bagaikan aneuk tiri. Tapi karena keikhlasan para ulamalah sebagai penyelamat agama dan ilmu Islam, maka geubeurtahan semampu mungkin untuk geupeuudeb ilmu. Uroe nyoe dayah udeb di ateueh puing-puing keikhlasan para ulama masa lalu. Meunyoe hana ikhlas, han ék taseumeubeuet. Meunyoe kon kana taharab fahla, tapike sampoe trok keudeh uroe akhirat, hana soe keuneuk jak tem, jak ikat droe, jak peubeuet ureuëng. Tetapi karena ikhlas, maka bertahan trok ngon uroe nyoe. Kiban keikhlasan para ulama bak geupeutheun lembaga pendidikan Islam. Ubena teunaga geuh teutap geulaksanakan. Dibantu atawa hana dibantu lé ureuëng laén, teutap geupeubuet BBE. Tadeugeudi han ék geupeugét teumpat hana seng, iyup peudeh trieng geuleueng tika geuseumeubeuet. Nyang aktivitas iéleumé nyoe hana pernah geukeubah. Dudoe akhir-akhir nyoe ka mulai na bantuan. Nah, pasca reformasi ka mulai na badan dayah. Ha, karena dinas dayah. Nyan watée phon na, baru cepat lom berkembang. Karena bantuan. Malah na berkembang dayah pura-pura. Dayah stempel sagai. Stempel cok langkeh nan pih kana darul nyoe darul jéh tu. Teupeuriksa balée tan ureuëng seumeubeuet hana, tapi stempel na. Karena na bantuan keu dayah dengan syarat beuna legalitas. Sehingga le dayah balée pengajian nan darul fiktif. Ada, hana jelas. Tetapi yang ikhlas tetap dibantu atau tidak dibantu, geujalankan. Cuman nyang tateupeue lé geutanyoe bahwa ureuëng non muslim dalam rumus dididik manusia dicok konsep Islam. Maka ureuëng Eropa maju dan terbangun setelah bersentuhan dengan peradaban Islam. Di saat Islam itamong u Eropa, lheueh geutaklukkan Andalusia, yaitu Spanyol uroe nyoe. Ikalon hebat that sistem pendidikan Islam, cara didik ureuëng Islam. Maka awaknyan diadopsi cara ureuëng Islam mendidik. Pertama, diutamakan ilée akhlak. Sesuai dengan misi Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Ibalek bahasa lé awaknyan dengan pendidikan karakter. Dayah pada dasar jih Nyang paleng geuutamakan ilée didik akhlak. Nyoe lam seujarah peurjalanan dayah dari jameun keu jameun. Kareuna nyoe peundidikan ulama, nyang ulama nyoe na silsilah sampai trok bak Rasulullah. Akhlak. Malah dayah nyoe jameun kan teumpat peubeuet Al-Qur'an. Ureuëng ka bèrèh Al-Qur'an, ka bèrèh ileumèe cara geutu'oh, cara seumbahyang dan seubagai jih, jak u dayah. Hinan geuteumpa deungon ileumèe sufi, ileumèe tasawuf, ileumèe tauhid, ileumèe fikah. Lhèe boh ileumèe nyoe. Teutapi sangat geuutamakan geubri ileumèe, geupeuluwah ileumèe keu ureuëng nyang ka seuleusai akhlak. Meunyoe gohlom seuleusai akhlak, han geupeutamah lé ileumèe lé. Pakon geujeuet meunan? Kareuna manusia nyang hana gèt akhlak meunyoe tapeucarông bahaya. Sabab bak manusia na bawaan akhlak binatang. Ha, akai bui pih na, akai rimueng pih na. Ha, akai kaméng, leumo pih na. Leumo, kaméng, bui, meunyoe tapeucarông leupah bahaya. Seandai jih na akai, geupeuduek akai bak bui. Ya, nyan leupah bahaya. Meuseu tapeugöt lampôh idéh, tapula bak bi, tapula bak jagong, taboh pageue, ipeugöt tang jih ngon koh kawat. Ipeugöt geugajoe. Alah jih bangai. Meuseu na sikula, han tateumé pajoh sapeue lé geutanyoe. Peue sabab? Meunyoe akhlak brok, na ileumèe bahaya. Maka peubèrèh keupribadian akhlak. Uroe nyoe nyang na deuh utamakan akhlak bak dayah. Teutapi, di saat nyang jak jok u dayah nyoe, kadang-kadang rusak that ka. Hana keumampuan geupeurbaiki. Kareuna nyang peurbaiki nyoe pih, peurbaiki akhlak, peunyakét akhlak nyoe dokto jih pih kureueng ahli. Ya, kureueng ahli. Sabab jih maken brok akhlak ureuëng, harus maken ahli ureuëng peuubat. Maken brat peunyakét, maken beuahli tukang peuubat. Uroe nyoe meunoe, tukang peuubat seumaken kureueng ahli, peunyakét seumaken brat. Nyoe hal nyang meunjadi beuban. Karena siapa pun yang paling geuhargai adalah akhlak. Ka lheueh tapeubeuet ibaca kitab carông that. Nyan masyarakat hana deuh jak kalon keu carông geutanyoe. Nyang paleng bagaih deuh ikalon nyang keuh keupribadian akhlak. Nyang bagaih deuh ikalon. Sidroe ureuëng chik, watée geujak jok aneuëk, droe geuh han jeuet geuileumé kitab. Untuk geuuko aneuëk geuh nyan ka carông, hana geutu'oh uko, haba han jeuet droe geuh. Tetapi di saat jih beurubah sikap dan perilaku, terasa bermanfaat aneuëk lôn ka teudidik. Sabab meunyoe rot ileumé, han jeuet. Hai droe hana geutu'oh uko, na ka malém aneuëk lôn. Keuneuk teh peue ka jeuet baca kitab Bajuri, hai droe meumeutan takrib hana geutu'oh. Kiban keuneuk uko ka malém aneuëk. Ladôm na nyang salah uko, jeuet itasreh geupike ka malém. Ka jeuet itasreh, wa daraba yadribu darban fahuwa daribun, ka malém siat lôn. Kôb carông ka basa Arab. Salah geuseumiké. Maka nyoe nyang jadi persoalan. Lôn tuan sendiri Uroe nyoe na aneuk lôn lôn jak jok keudeh u Bangée, Jawa Timur. Bak pondok Said Assegaf, Abah Runi Assegaf. Kon kareuna lôn kalon ileumèe jih leubeh tinggi. Meunyoe ileumèe kitab tinggi that geutanyoe, nyoe baca kitab hayeue that geutanyoe. Teutapi bak didik akhlak aneuk miet di saat umu dini, nyoe hal nyang peunteng. Pakon nyoe tanyoe kamoe teungku-teungku seumeubeuet dayah nyoe, nyoe nyang brat nyang keu tanyan. Peue sabab? Phon ilée ureuëng geujak jok aneuk geuh u dayah, watée han ék geupike keudroe geuh lé. Han ék geupike lé, geujak jok u dayah. Geukeubah rumoh ipoh adoe teubi. Ha, tiok tilap teuka keumong ka meukilah adoe. Alah, nyoe payah tajok bak teungku keudeh. Ladôm watée geupeuduek kidée cue péng. Nyoe tajok keudeh u dayah. Geujok sikula han ék glah. Peukeudeh bak teungku si. Jajok keudeh bak teungku. I teungku keuneuk didik keu calon ulama, nyang keuh nyan bibit geujak jok. Keu calon ulama nyang ék glah, nyang cue péng, nyang poh-poh adoe. Geujeuet trok u dayah. Nyan droeneuh hana tom neuteungku, han teuoh phek kamoe teungku. Neupike mangat. Tapi nyoe neubandeng-bandeng, ci bandeng ladôm na ureuëng aneuk geupeuet boh i rumoh. Leupah jra bak geuhadapi. Ci bayangkan ka meusapat meureutoh. Teuhadapi ka meureutoh meusapat. Nyang keujeuet lam dayah taeu teuh, ubena gayong abéh beukah mandum. Alah ipajoh. Jadi peureute-peureute pajoh gayong cok dayah. Tabloe cangkôi, tabloe parang, sapat-sapat, dudoe meusaboh tan tatuho lé. Hana meuncit pih. Meudit tinggai goe, ka mupat goe, nyoe goe hana mupat, parang hana mupat, peue pajoh. Peujeumpôh geuh nyan di. Sikhan pajoh. Sampai gadôh tan tatuho. Nyoe keuh atra nyoe didik kiban cara beugét. Cuba lôn pike-pike, nyoe teupat teuh kiban cara. Lé lôn jak-jak tausiah u dayah geupeugah nyoe, ayah peugah siat bab akhlak aneuk miet. Akhlak guru. Hai peue jak peugah man bak lôn, lôn pih lôn rasa keudroe lôn. Cuma deungon tapike uroe nyoe teupat teuh masalah. Pakon gob lôn na teumpat berhasil ibangun saboh aktivitas pendidikan nyang beutôi-beutôi membangun karakter dan akhlak aneuk miet. Oleh nyan guru-guru nyoe pih disiplin diasuh aneuk miet. Merasa bertanggung jawab guru nyoe kiban cara aneuk nyan beusukses. Tapi na i kalangan dayah geutanyoe ka meunan peugah, "Hai ka jaga siat aneuk gob nyan sayang, bék rugoe ma, rugoe ureuëng chik jak jok bak geutanyoe." Beusukses jih. Ladôm na guru jaweueb, "Urusan tanyoe. Urusan tanyoe gagal, gagal droe, peue meudaleh keu geutanyoe. Geutanyoe ka taguru keu jih." Keupeue taguru keu jih, teuma meunyoe hana rasa tanggong jaweueb jih beujeuet keu manusia nyang sukses dan berhasil? Maka nyoe jeuet keu pikeran, teupat teuh na salah. Dudoe peugah lom, memang ureuëng Aceh nyoe sikreueh ureuëng. Gasa ureuëng. Boh ka jeuet peue memang faktor taneuk atau faktor pendidikan. Nyang mita reului yue keudeh. Meunyoe hana jadeh ujeuen, duek lom bak laju. That yo keu ujeuen. Yo nyang keu ie. Adak jeuet nyoe bék na ie lé ka. Lam mon bék na ie, sapat bék na ie, leupah yo keu ie. Pakon peugah lé ureuëng Aceh kreueh kasar? Peue na salah lam cara didik? Ladôm na ipeugah, ureuëng Aceh peue han kreueh, peugah. Mulai didik phon jameun, mulai aléh ba bak beuet jôh ama, hinan phon ilée ka gasa. Gasa cara didik. Kiban gasa? Bak cara peubeuet. Peugah ba ipoh sin, yub baréh bis. Ka seumupoh inan ilée phon. Lam ipoh mim, teuh baréh lam. Bagian poh-poh. Peue gara-gara hinan tapeurunoe baca Quran, teujeuet ka seumupoh. Sabab ideh teudeungoe jih lam ipoh mim, ba ipoh shin kan. Oh, ma seumupoh saja-saja lah ulée. Peue meunan? Sehingga na peugah pakon ya Aceh lé teuga that seumupoh. Peue ya teuma seumupoh nyan biasa. Mulai phon meurunoe, phon yue beuet phon ka meurunoe seumupoh. Makiban tabalek. Bék lé takheun ba ipoh sin, bék takheun meunan lé, takot dan takot gasa, takot kuat that seumupoh, habéh maté ureuëng dudoe dum. Bak jalan itie. Man tabalek. Bék lé poh, bék ba ipoh sin, ba i sayang sin. Ba i sayang sin, yub baréh bis, lam i sayang mim, ateueh baréh lam. Sayang-sayang. Nyan uroe nyoe pih han tadi kheun lé. Pulai teungku keudeuh neugét nyan na ureuëng rumoh gata seumubeuet nyan, peue ka sayang-sayang. Higa iya pih hajeuet sagai sayang u laén. Ka cinta ka terbagi dua tu. Bunoe sayang keu geutanyoe, nyoe ka geusayang keu mim tu, ka cemburu tu, ka tewoe rumoh ka karu ya bu. Geutré balée nyang peue ka selingkuh deh ka. Peue na salah bak cara didik? Atau teupatéh na salah? Cuman lôn na pernah sadar lôn. Jameun geudidik ureuëng lam dayah nyoe ka tingkat tinggi. Mulai phon. Persoalan dasar ilmu fardhu ain ka selesai, akhlak ka selesai. Untuk tingkat tinggi jak u dayah. Cuman watée dudoe, meunyoe tapreh hidayah ureuëng ka selesai, cit tan ureuëng. Dudoe payah teurimong meuquran hana beureh. Cit tapreh nyang beureh Quran tan ureuëng awai. Ka keuh soe dayah? Dudoe keuneulheueh beurubah teuk dayah nyoe mulai peurunoe dari Quran jeuet. Sementara kadang-kadang persoalan kepribadian, akhlak belum selesai. Imam Al-Ghazali dan para ulama sufi geupeugah, barô faedah tabi ilmu nyang luwah-luwah, nyang tinggi-tinggi keu ureuëng nyang ka selesai akhlak. Meunyoe jih hana selesai akhlak, meutamah ilmu nyang na meutamah teukabu. Oh, sombong nyang na, mung. Meutamah ilmu, meutamah dengki. Roh gohlom na ilmu hana idengki keu teungku laén jih. Watée ka na ilmu ka dengki, ka bersaing. Sehingga hanjeuet sagai udeb balée gob. Lagée mie agam jih dudoe. Teungku nyoe kiban cara beumaté teungku jih, balée teungku jih beumaté bu teungku nyoe, balée teungku nyoe beumaté lé teungku jih. Mandum gob hana beureh. Keuneulheueh buet peue, meusidroe tan beureh. Balée geuh nyan pih han udeb. Pakon? Geupeumaté lé teungku jih. Geupeubrok lé teungku jih. Ha, balée teungku jih han udeb, geupeubrok lé geuh nyan. Keuneulheueh buet, mandua tan. Mandua soh. Lagée ureuëng meutran-tran lam lueng kan? Ureuëng jih geutran lam lueng teungku nyoe, teungku nyoe geutran lam lueng teungku jih. Nyan mandua hana i darat, lam lueng mandua keudeh. Lagée ureuëng sot-sot luweue, teungku nyoe sot luweue teungku jih, teungku jih sot luweue teungku nyoe. Nyan peue sidroe tinggai hana, mandua teusot. Akhlak. Nyoe nyang jadi persoalan. Maka, hai nyoe, nyoe payah taseumiké uroe nyoe. Nyoe kiban. Pat na terjadi pergeseran, nyang payah tautamakan pendidikan akhlak. Uroe nyoe bak sikula, meunan cit neupeugah pendidikan karakter. Soe didik? Hai nyang didik karakter pih ureuëng hana karakter. Kan peureuséh lagée tapeutupat bayang tungkat cikok. Bayang meunyoe tungkat cikok nyan bayang cikok sit. Murit cikok mungken kana guru pih cikok. Tapeutupat murit guru hana teupat, nyan peureuséh lagée tungkat cikok bayang tajak peutupat. Nyoe tupat tungkat, nyan insya Allah bayang pih teupat sit. Maka oleh karena nyan na rada ureuëng keu hireuen geuh. Hai leumeh na lagée pakon lé kok brok kai geuh. Le geuh leumeh. Carông ngon gét akhlak beda jih. Carông nyan utak, intelektualitas. Peue nyang itamong ék gafai, peue nyang itamong ék tuoh. Tapi masalah gét akhlak beda. Gét akhlak kon ngon sekedar carông. Karena akhlak baru berhasil apabila dengan mujahadah, latihan, tahzib. Oleh nyan riadah. Nyoe seubeuna jih nyang geudidik lé para ulama di dalam dayah. Geulatih. Keujeuet aneuk miet jak u dayah kon sekedar jak beuet tok, maka mulai lé inan geupeugah aturan. Beudôh watée suboh, seumayang watée suboh, disiplin. Watée geupeurunoe seumayang, keu ureuëng seumayang. Langsong iseumbahyang. Ijaga watée, peugét jamaah. Seubeuna jih didik akhlak nyang keu ngon nyan, tapeugah-peugah teuntang seumayang, teutapi lam keuhidupan jih hana ipeubuet ata nyan, nyan han akan terbentuk keupribadian. Malah meunyoe ureuëng jameun, pakon meunoe kah? Ha. Beuteuta-seuteli lé, bah meunan keudeh. Ha. Meunyoe ureuëng jameun watée geujok aneuëk geu u dayah atau geujok droe geu u dayah, nyan geuseurahkan droe geuh 100% keu teungku. Persis lagée ureuëng jak seurah busoe bulat bak ureuëng peugét geusikin. Nyoe teungku, nyoe neupeugét siat busoe nyoe beujeuet keu sikin. Nyan watée geupeugét jeuet keu sikin, geuseurahkan bak ureuëng nyan laju, hana geujak protes tukang peugét parang nyan. Phon geutot ilée, geucok geusak lam apui. Hana protes jih. Hana nyang keupeue na sak lam apui busoe lôn. Nyang ka geukiki, watée kiki nyang keupeue na kiki, habéh jra busoe-busoe. Hana teurimong. Bermacam ujian dan cobaan di dalam pendidikan yang geudidik lé ulama untuk bentuk kepribadian. Hana protes sidroe murid keu gurée, dan hana protes ureuëng chik keupada gurée aneuëk. Lagée nyoe didikan jih, maka jeuet ureuëng. Meunyoe uroe nyoe ka hase lom. Bit brat tadidik, iwoe bak ureuëng chik, ureuëng chik pih hana muphom. Ka geulapor bak polisi. Ka lapor polisi, na nyang ka ineuk drop teungku. Neuk drop polisi, pakon? Ka keunong undang-undang anti kekerasan. Engkau masalah lom tanyoe. Kana HAM di Yahudi nyan, na ngon lôn di Inggris, bak teumpat peundidikan aneuëk-aneuëk Yahudi. Nyan dididik aneuëk Yahudi nyan leupah teugas. Nyan meunyoe ipeurunoe meulangue, icok ié rhom maju lam ié. Nyan jisipak ié rhom maju lam ié. Lhée uroe ka jeuet meulangue. Itanyoe ka han jeuet. Carông gob. Peue sabab? Ka keunong atoran. Nyan keuh ka masalah lom. Jadi, keuneulheueh buet lam Islam na etika cara didik droe. Tapi tiba-tiba ureuëng Islam ka ipeugét aturan sehingga deungon aturan nyan menghalangi taterapkan pendidikan Islam. Padahai didik meunyoe lagée teuntra. Pajan barô jeuet keu teuntra? Ureuëng meujeuet keu teuntra, yue bloe-bloe lam got lé. Bloe lam got lé, nyan yue sipak. Dudoe disiplin jih jeuet keu teuntara. Hana goe meulanggar atoran. Nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Meunyoe jameun peue nyang geudidik lé gurée, hana protes. Karena ibarat jih didikan nyang geudidik lé ulama di dalam dayah, nyoe ibarat ureuëng sakét geujak bak dokto. Kiban kheun dokto geuikuti, hana geuprotes. Teujak sakét, nyoe ipeugah droeneuh kanker. Meunyoe kanker hai dokto, neupeuubat. Nyoe keuh, nyoe peuubat droeneuh payah operasi. Nyan hana geuprotes, keupeue nak plah-plah lôn? Ilôn kujak peuubat, kon kujak plah droe ku. Pane na meunan protes? Meunyoe payah operasi, ka keuneuk operasi aju. Meunyoe payah plah, ka keuneuk plah aju. Nyang peunteng beupuléh peunyakét. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng sakét atau ureuëng ba ureuëng sakét jak protes dokto, nyan dokto nyan han teuoh peuubat. Teujok resep keupeue phét that neujok ubat. Kujak jok ubat, kon kujak jok makanan phét-phét. Ka protes lom. Watée jaroe nyan keupeue nak culok-culok beusoe lam punggong lom. Ya, ka protes lom. Meunyoe nyoe ngon lagée nyan, tateuoh peuubat ureuëng meunyoe lagée nyan ureuëng sakét? Meunyoe lagée nyan ureuëng mé peunyakét, ureuëng mé ureuëng sakét? Akhé jih hana tateuoh peuubat pih. Nyang keujeuet uroe nyoe, tanyoe ureuëng Islam, meunyoe ka tajok aneuëk teuh bak gurée, bak dayah, teurimong atoran, teurimong peue nyang geupeulaku lé gurée. Bék andal polisi tanyoe. Alah uroe nyoe polisi ureuëng Islam hana that karat. Na ureuëng lapor, tapi karena ureuëng polisi jih ureuëng Islam, geutuoh Islam, hana that peureumeun, hana that meulea. Ci singoh polisi nyang kon ureuëng Islam, kon keuseumpatan ngon atoran nyan ilangak geutanyoe teungku. Hai na atoran beuh. Cuma pakon keu jitimoh atoran nyan? Soe peugét atoran nyan? Peue seubab lagée nyan? Nyoe na seubab laén. Karena nyang peugét atoran nyan ureuëng hana muphom Islam. Arti jih pikeran-pikeran nyang kosong dari Al-Quran, pikeran-pikeran nyang kosong dari Islam, nyoe jeuet keu tukang rancang undang-undang untuk umat Islam deungon alasan atoran nanggroe. Meupakan ureuëng nyan teuma nyang rancang, hai ureuëng nyan jeuet keu DPR, ureuëng nyan jeuet keu kepala daerah, keu peumeurintah. Meupakan han teungku, teungku sika geupeugah kon teungku hanjeuet politik. Jadi bah buet ureuëng nyan mantong taték-ték, itanyoe tabeuet surah meusalop hidayah. Peugah aneuëk miet trok meu-10 thon yudrabu meunyoe tinggai seumayang. Nyan surah lom yudrabu nyan fi'il mudhari' majhul lom. Dibukul. Ya, meunyoe tinggai seumayang. Ya. Yudrabu atau duriba. Surah meusalop. Geuyue po. Nyan atoran lam kitab, atoran agama. Hideh ipeugah jok atoran. Anti kekerasan, bit tapoh tajalankan atoran kitab, bit idroe polisi dia. Itanyoe ka meureutoh thon tabeuet atoran, hantom jeuet keu atoran publik. Hantom jeuet keu atoran tanyoe. Ha, ék tapeuék beujeuet keu atoran nanggroe. I Yahudi, siat jih hana treb, kana atoran, kana polisi, kana teupeu-teupeu hakim-hakim kana. Itanyoe ka jameun ka tabeuet, hantom na polisi teuh keu atoran nyoe. Peue sabab? Nyoe na masalah. Tanyoe keuneuk peungeut buet gob. Akhé jih, nyang udeb Aturan non-Islam keu ureuëng Islam deungon bermacam alasan nyang maté aturan Islam. Peue sabab? Karena na gagal dakwah. Gagal dakwah. Tanyoe ladôm na ureuëng peugah, peugah nyoe, "Hase tapeugét aturan Islam nyoe, sabab nyoe nanggroe Pancasila." Nyan meunyoe ureuëng nyang muphom, geuteupeue ngeut. Aléh ban nanggroe Pancasila timoh ju keurôi huköm, mandum buet ulée ureuëng. Ata lam ulée ureuëng mandum nyan. Cuman ulée ureuëng nyan hana Al-Qur'an lam ulée. Hana huköm agama lam ulée. Nyang na huköm Beulanda lam ulée jih. Ka jeuet keu atoran nanggroe. Watée jeuet keu atoran nanggroe, asoe nanggroe soe? Ureuëng Islam. Padahai meunyoe ata lam ulée nyoe ata Islam, watée jeuet keu atoran nanggroe, takheun si atoran nanggroe atoran Pancasila, tapi sumber jih dari Al-Qur'an. Ka jeuet keu atoran. Nyoe nyang jadi masalah. Uroe nyoe nanggroe Aceh na tadidik aneuëk-aneuëk nyang na iéleumé Islam, menjadi pejuang Islam, supaya aturan yang berlaku dari ulée jih nyang na Islam beujeuet keu aturan positif. Beujeuet keu huköm positif, dudoe di, na polisi, na hakim di sinan. Meuhan, hana, tanyoe tinggai di lam dayah. Hei, di lam dayah. Nyan dayah nyan pih ureuëng nyang na beuet dayah hana trok 30% dari masyarakat. Meunyoe bi jak beuet mandum-mandum, sihan lot dayah. Maka uroe nyoe teujadi teuk keujahilan. Iéleumé konsep Islam, fardu ain, fardu kifayah, nyang komit jalankan hanya inoe dayah. Pendidikan nyang laén deungon péng nyang cukup le, fasilitas nyang luar biasa, nyang diajari ureuëng Islam, nyang mengajar ureuëng Islam, nyang uroh keubijakan ureuëng Islam, teutapi hana seusuai ngon konsep Islam. Ci uroe nyoe aneuëk geutanyoe, watée jak mulai SD, SMP, hina peurunoe ilée peuglah iéleumé peureulée. Na seunang tanyoe ureuëng chik? Na? Bak tajok SD aneuëk teuh ka itu'oh iéleumé-iéleumé nyang geuwajéb lé Allah. Seubatas jih aneuëk miet, itamah SMP, glah iéleumé peureulée seukeudar éh umu nyan. Iéleumé Islam, kareuna jih gohlom meukawen, meunyoe nyang agam hana payah iéleumé keuwajiban hak dan keuwajiban suami. Meunyoe nyang inong gohlom na iéleumé hak dan keuwajiban sidroe istri. Kareuna mantong ijak sikula SMP u yup. Watée SMA, kareuna kira-kira nyoe ka jeuet tapeukawen, ka na iéleumé hak dan keuwajiban sidroe suami dan istri, kiban akhlak lam rumoh tangga, pakiban keuhidupan Islam lam rumoh tangga, sehingga watée meukawen rumoh tangga jih beutôi-beutôi rumoh tangga Islam. Na manfaat? Tateukeudi hana meurumpok keureuja, keu peurumoh ka jeuet ilée. Ya. Teuka, "Eh, na ka tamat sikula, ka tamat SMA." Oh, insya Allah berarti ka jeuet tapeukawen nyan. Pakon ka itu'oh jih akhlak sidroe istri, hak dan keuwajiban sidroe istri. Nyang agam meunan cit. Cuman iéleumé nyang meunyangkot ngon keureuja, ngon mita péng, nyan adak beududoe pih jeuet meurunoe. Untuk peugöt peusawat, hana mungken mandum ureuëng jak peugöt peusawat. Nyang tu'oh peugöt peusawat, Adam 1000 droe ka leubeh. Cuma bagian beuet-beuet bawot, weng-weng bawot nyan hana, ada hana panyang that sikula, tu'oh siji. Ha. Tapi uroe nyoe kon meunan. Hék ka tapeurunoe iéleumé cukôp jai dum, meunyoe han jeuet keu PNS, meunyoe hana teumpat ikeureuja, iéleumé nyan teubeuh mandum-mandum hai teuhomé. Nyang kana hana mupat keureuja, hana meuho tamong, nyang laén teungoh trok lom. Keuneulheueh buet keu donya kon, keu akhirat hana. Kon cocok lam ulée na talôn peugah nyoe. Atau kon talôn peugah nyoe, meunurot lôn salah talôn peugah nyoe. Cit tanyong uroe nyoe. Nanggroe-nanggroe nyang maju di Eropa. Kiban cara ididik aneuk? Akhlak phon. Beutôi-beutôi gét akhlak. Dididik. Óh lheueh nyan, ieu ho sesuai keahlian jih keunan ipeurunoe. Lam perkembangan jih ho ipeurunoe, nyoe jih cocok u teknologi, keudeh teknologi. Nyoe jih cocok nyoe bagian keureuja. Taeu boh sapai ubé-bé beuruti. Meunyoe tayue mafai langsong tuwoe. Tapi meunyoe ceumatok meuleu'a-leu'a ék tarek tanoh. Nyan hana peue tajak peucarông jih. Jok catok ju. Mangat udeb ekonomi real. Nyoe kon mandum-mandum jak duek i kantô. Peue uroh droe, hai uroh ekonomi i kantô. Uroh pertanian i kantô. Dumpeue-dumpeue i kantô. Tapi han jeuet keuneuk uroh tarek. Keuneuk lheueh buet nyang beurtani soe, ureueng hana jak sikula, Apa Majid. Ha, Apa Majid di hana tamah SD pih. Tapi gobnyan watèe geupula jeuet geuh, geujak sikula tan memang. Watèe geupula boh tomat, ubé-bé boh tomat jeuet. Ha. Ladôm ileumèe cukôp cara ka teori nyoe, teori jih watèe geupula boh tomat ubé-bé thôn cawie ngieng teubiet. Ka sikula ahli kelautan. Bagian kelautan. Hantom kalon laôt jih. Ideungoe mantong langsong mutai. Tapi jih ahli kelautan. Pane nyang meunan? Memang ahli ekonomi. Man na péng bacut, péng nyang tang. Hana bantu pu péng droe bacut nyoe peureulèe péng nyoe. Sabab droe ahli ekonomi. Nyang nyan keutan nyoe peugah haba jeuet, tapi nyoe péng bèk kalakèe hana. Ha. Pakon persoalan karakter. Persis lagèe ureueng ahli meulangue. Ahli meulangue nyan kon ngon geutu'oh baca buku meulangue, lagèe ureueng main silèk. Peue ngon tabaca buku jeuet tamain silèk. Ngon karate, baca buku hana piôh-piôh uroe malam. Nyan ahli karate ju. Hana, ya, kon ngon buku latihan. Langsung terjun. Adak beucarông that tapeugah bah meulangue, meunyoe hantom tameulangue, asai tatiek lam ié teutap lham. Meunyoe bak peugah, lheueh keu gobnyan. Nyang bèk tatiek keu lam ié. Jadi nyoe masalah jih. Maka lam Islam geupeugah teuk, "Al-ilmu zina bil amal, la bit tabahi wal amal." Ileumèe nyoe terhias lagak tari jih apabila diamalkan. Ha. Kon untuk hanya sekedar kesombongan, kon sekedar untuk angan-angan yang hana kenyataan. Sehingga ididik akhlak bak gob hana rapor idéh ujian nyan hana. Ujian teuseuneuh sagai jih. Hana ujian nyoe ujian jih. Tapi meunyoe ureueng ka gèt akhlak, gèt keupribadian, jih akan maju. Ileumèe nyan akan ireumpok singoh di saat ibloh di dalam bidang nyang ihadapi. Tapi meunyoe ureueng hana gèt akhlak, peue nyang tajok reuloh? Jih ahli ekonomi. Imeukat itu'oh carông jih. Akhlak hana gèt. Nyan sulet. Ubé na péng abéh jeuet keu toke tapéh ju. Teutab nyang sabé na laba. Laba na pangkai abéh toke tapéh. Bahkan hana akhlak. Uroe nanggroe geuh nyan cit hana halal haram. Jadi nyang jeuet keu masalah tanyoe nyoe teuma neumé hidayah. Nyoe kadang-kadang tapeugah haleue hareuem, tapi silop ngon icok aju. Hana meutingai pih nyan hareuem jih. Hana iteupeue nyan berdosa. Siat ka gadôh silop. Hai silop nyoe icok lé awak jih, silop jih icok lé awak nyoe. Dan nyang keupeue kacok silop gob kah, ka icok silop lôn. Soe cok silop kah hana kutusoe. Kana ka icok silop lôn, cok silop jih. Peureuséh lagèe ureueng lam bak seumeujid, di teugadôh silop droe, cok silop gob. Geupike ka jeuet meunan. Sabab keu silop nyang geucok gobnyan kon ureueng cue silop gobnyan, silop ureueng laén lom. Nyang meunan cit lam dayah. Kadang-kadang tuwoe tapeugah, "Hai nyak, nyan cok silop gob, sôk silop gob." Hana idin, hareuem. Cuman tuwoe peugah, "Hai dak lôn pih tuwoe lôn peugah." Pakon ju kabeh ubena silop na peue teuh, siat gadôh silop. Sehingga i ureueng chik, siat ai lakèe silop. "Mak, yah, silop hana lé." "Ho, kai cue." Ha, hai kah na kacue silop gob na si. Trok bak tingkat nyan. Seubeuna jih keupribadian lagèe nyan. Meunyoe hinoe ka tapeurunoe hareuem-hareuem, bèk icok silop gob. Bèk iganggu gob. Singoh meunyoe jih u luwa, kana format hareuem-hareuem lam ulèe. Rupa jih, meunyoe hareuem hanjeuet, pastikan ilèe beuhaleue. Peue nyang ineuk peubuet, payah itanyong ilèe, nyoe peue haleue, peue hareuem. Deungon teumakot jih keu hareuem dan dipastikan halal menjadi sikap dan perilaku jih, nyan kana akhlak, kana karakter. Meunan cit bak ipeugah haba ngon. Ha, komunikasi pergaulan, adab suhbah. Cuma uroe nyoe kadang, nyoe teuh hafai awamé jeuet, teuh hafai nahu jeuet, alfiyah jeuet, tetapi kadang-kadang ilmu akhlak, nyang meukeue akhlak hana jeuet. Ha, nyoe lôn peurasa droe lôn jameun. Peurasa droe lôn jameun. Phon jak bôk Samalanga. Ha, nyoe keu peungalaman. Peungalaman lôn kadang jeuet keu peungalaman bagi ureueng laén. Lôn bôk Samalanga, hai beuet i gampông awai beuet meunan-meunan. Hana lôn hormati lôn gurèe. Biasa mantong. Peulom tanyoe aneuk teungku. Si gurèe nyan hormati tanyoe, padahai teu'oh hormat gob mai tanyoe. Hana lôn hargai gurèe. Hai geuhargai-hargai meunan-meunan taturi sagai gurèe. Teungoh beuet sagai turi gurèe, lagèe leumo ituri mai teungoh ipiep mo. Até hana lé, pane na kairak aju ateueh mai. Até hana ipiep mo lé. Tuwoe. Ha, dudoe lôn jak lah, jak beuet u Mudi u Samalanga, mantong almarhum Abon Aziz. Mantong seumeubeuet Abon Aziz. Watèe beungoh, Waldari glah ubeuet nyan, peusapat mandum teumasok lôn mantong glah ubeuet, beuet bak Abon. Watèe phon that. Ha, watèe phon lôn beuet nyoe, lôn beuet sakét ulèe sabe. Sabe sakét ulèe. Hai nyoe jeuet-jeuet. Ha, adak beuet beureukoh inoe bak gurèe-gurèe inoe awai, meurumpok ranking sa sabe. Tapi até idéh. Karena ureueng ka leubeh carông-carông lom beusaing bak lôn karat nyan sakét ulèe sabe. Sabe-sabe sakét ulèe. Pakon lôn sakét ulèe? Cuma bak beuet Abon geunaseuhat, takzim keu gurèe, hormat gurèe, berbuat baik keu gurèe, bèk peusakét até gurèe, bèk peuweueh até gurèe. Pokok jih neudidik, neupeugah sabe-sabe. Ha. Dudoe lôn balek teuh, nyoe lôn ben, mungkin nyan lôn bermasalah. Watèe nyan, tanyoe aneuk teungku, pajan tateu'oh seumeurah teuma, ramé ureueng seumeurah hai rumoh. Pajan tateu'oh magun, pajan hana tom pernah geuyue bantu magun. Teutapi trok keudeh magun keudroe, seumeurah keudroe. Lheueh seumeurah keudroe, seurah ata gurèe lom bajèe gurèe. Magun ata gurèe lom. Meunyoe na jieb kupi, nyan cok jak jok keu gurèe, payah na geulakèe meugeuteupeue that. Lôn robah lagèe naseuhat Abu Abdul Aziz. Ha. Dan brat geunaseuhat lôn, kareuna aneuk keumue geuh teuga that geunaseuhat, sabe-sabe geunaseuhat. Nyoe sira woe jinieb ék lam moto nyan geunaseuhat sabe-sabe. Dudoe lôn robah. Teurasa lheueh nyan ulèe-ulèe jeuet puléh sakét. Ha, dan teurasa ileumèe nyan leubeh cepat tinggai lam dada. Lheueh nyan lôn tanyong teuh bak gurèe-gurèe lôn lom. Na gobnyan watèe geubeuet biasa mantong, hana carông that ureueng. Dah hana ituri, hana ikeunal that, biasa-biasa mantong. Tapi na saat, saat-saat geubutuh lé gurèe, ureueng laén han ibantu, malah na nyang lawan. Tapi gobnyan teutap geubantu gurèe, han geuplueng lam dayah, Ureuëng laén ka ipakat-pakat teubiet lé dayah, itabeuet meunyoe lagée nyoe, jra that lagée nyoe. Tapi gobnyan teutap lheueh nyan geupeugah keudroe geuakui bak lôn tuan, hana peureulée lôn peugah ureuëng. Lheueh nyan lôn teurasa, peue beureukat nyan hana lôn tuoh, iéleumé lôn tuoh. Awai hék lôn teumiki han item jeuet, tapi nyoe tiba-tiba bak lôn kalon ka jeuet. Jadi, rida até gurée nyoe leubeh peunteng. Kareuna nyoe adab etika ureuëng mita iéleumé nyang geuwarisi lé Rasulullah. Ha, meunyoe tabeuet teuh bab tarekat, bab sufi dan seujarah zawiyah di dalam adab-adab gurée sufi, syekh murabbi nyan, nyan hinan tateupeue na adab nyan mandum. Teungoh lheueh nyan geupeugah, jameun teungoh item jeuet geutanyoe, hana muphom pih. Tapi hana muphom, takalon dudoe ka muphom, hana geutuoh, beureukat ka geutuoh. Dudoe pakon geupeugah. Di saat, wah, Abon watée nyan sangat seunang keu gobnyan. Sayang geukalon gobnyan. Di saat ureuëng laén han item bantu, nyoe keu gobnyan nyang tukang bantu, habis-habisan geubantu. Ha, jadi keubeurkatan iéleumé nyoe bak gurée. Sabab iéleumé nyoe kon iéleumé sihé jih, memang iéleumé dari Allah. Nyang bi iéleumé keu tanyoe hamba Allah. Teutapi Allah neupeugét seubab, seubab na iéleumé nyoe na gurée. "Man lam yasykurin nas lam yasykurillah." Meunyoe hana bersyukur kepada manusia yang menjadi penyebab tareumpok rahmat Allah, maka tanyoe geukira hana geusyukur keu Allah. Bala hana syukur, "Inna adzabi lasyadid." Ha, efek syukur, terima kasih keu Allah lewat terima kasih bersyukur keu manusia. "La azidannakum," geutamah lom. Ha, berterima kasih keu ureuëng nyang bi iéleumé keu geutanyoe lewat sikap dan perilaku, maka Allah akan neutamah iéleumé laén. Teutapi meunyoe hana berterima kasih, iéleumé nyang kana gadôh, jangankan meutamah laén, nyang kana gadôh. Pakiban hebat penghargaan iéleumé para sahabat. Pakon generasi sahabat, generasi emas, dan generasi ilmu pengetahuan. Sangat seumangat ngon iéleumé ureuëng nyan. Sehingga ureuëng-ureuëng biasa nyang barokon tukang rabe kaméng jeuet keu peumimpin-peumimpin dunia karena menghargai ilmu. Kiban cara hargai ilmu ureuëng nyan? Lagée cerita Saidina Ali ju. Lôn jeuet lôn tem droe lôn keu lamiet keu ureuëng nyang peurunoe lôn saboh huruf, harfan wahidan. Begitu berharga ilmu. Imam Syafi'i, kiban geuhargai iéleumé, bak geumita iéleumé, meuyum that iéleumé. Saboh kalimat lam hadis hana geuteuoh makna, na ucapan Nabi, nyang bahasa nyan bahasa di nanggroe laén neuucap lé Nabi. Nyang teuoh muphom jih adalah bak nanggroe laén. Pat nyang geutanyong hinan hana muphom. Geumeuranto, geulingkeue nanggroe, geujak mita iéleumé teuntang peungeurtian saboh ucapan hadis Nabi. Ucapan saboh kalimat. Teuntang akhlak Imam Syafi'i. Peue neupeugah, neukomentar lé Imam Syafi'i, "Iéleumé nyang paleng meunarék ilôn adalah iéleumé akhlak. Watée lôn deungoe iéleumé hadis Rasulullah, ayat nyang meunyangkot ngon akhlak, cukup nikmat lôn. Adak jeuet, meunyoe watée lôn deungoe nikmat punyueng, adak jeuet seuluruh anggota tuboh lôn beupunyueng mandum untuk deungoe iéleumé nyan, untuk nikmati iéleumé akhlak. Meunyoe geubaca ngon aneuk mata geuh, adak jeuet aneuk mata nyoe bék dua aneuk, dari ujong ôk sampai ujong aki beuna aneuk mata untuk nikmati iéleumé akhlak." Meunyoe geutanyoe na tanikmati? Nikmat, seumangat, begitu geuanggap peunteng. Itanyoe, meunyoe itanyoe na peunteng, iéleumé peunteng teuh. Ya. Na galak na keu iéleumé, galak. Jak tabeuet, ha, si roh kuroyong. Ha, lheueh peugah peunteng, mata pakai abeuet, iroh ku ha si uroe nyoe, lheueh nyoe tapi. Mana peunteng iéleumé? Hai peunteng. Man tapeugah beuet jeuet, tapi iroh ku ha si, sibuk. Nyang keuh hinan peunteng. Treb bacut mantong meukarat. Teutreb beuet treb lheueh. Nyan ka meukarat deh. Putré pun ka geusambông-sambông aju lom, hana lheueh-lheueh nyoe han kujak lé barangkajan nyoe lagèe nyoe teulat-teulat that. Ya. Teuntèe bagian na peunteng ileumèe. Oh, peunteng. Nyang keu peunteng meunan, peunteng bak-bak. Tetapi masa sahabat, kiban ureueng nyang geupeunteng keu ileumèe. Barô geupiôh hana geubahai ileumèe, meunyoe geutamong lam WC sagai. Teugiak lam WC keudéh nyan hana lé seumiké keu ileumèe. Ha, sehingga hebat. Neudidik lé Nabi beutôi-beutôi generasi pencinta ilmu. Ha. Maka uroe nyoe, meunyoe tateu'oh makna ileumèe nyan, peunteng ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah. Meunyoe lagèe para sahabat, sungguh merasa bersyukur soe nyang rôh jak beuet u dayah. Lôn sendiri jameun meunoe. Dari manyak kon cit lahé lam dayah. Tadeungoe ureueng beuet-beuet mulai ibu, ureueng taseureh, ureueng nyan cit ka tadeungoe-deungoe tapi. Dan geupeubeuet lé ureueng chik, umi lôn gurèe lôn peurtama. Ha. Jadi, dudoe sambông-sambông lah, sira jak sikula, teuh tamat sikula. Ha, ka laén-laén peundapat. Nyoe peue sambông sikula, peue jak beuet. Ha, peue sambông sikula, peue jak beuet. Meurumpok ngon ureueng, peue ka beuet nyang ka kaya u dayah, peue ka na cue breueh pitrah gob. Peue ka deuh pajoh nyang ukeue. Hana jaminan udép. Nyan piôh, di anu miet. Nyan piôh lam ulèe teuh. Dudoe. Kheun gurèe keu ureueng chik, ka jak beuet keudéh u dayah. Mumang teuh, bak tapike nyoe pat nyoe fasilitas udép nyoe, hana jaminan udép ukeue pakri nyoe. Igob ka na keureuja, igob na lapangan keureuja, itanyoe keudéh u dayah jak jok. Kan pikeran teuh keu masa depan ni peue igob. Man kareuna ka geudidik bèk lawan ureueng chik, ka keuh tajak beuet ju mantong. Hai beuet galak cit, tapi bèk beuet tok, ka keuh jak beuet, ikuti ureueng chik. Ha. Kareuna ka geupeugah dari awai kon, ridha Allah bak ridha ureueng chik. Pat nyang seunang ureueng chik, hinan akan seunang. Sidroe aneuk apabila hana diikuti keuseunangan ureueng chik, lheueh ipiléh pat nyang galak droe, han diikuti teuh galak ureueng chik, nyoe hana akan na ridha Allah. Ka keuh nyan jak. Cuman lheueh tabeuet tamita ileumèe tatelusuri bahasa-bahasa ulama nyang tatu'oh baca keudroe teuh. Tareunungi seusadar-sadar jih, barô rhot ie mata. Alhamdulillah, Allah neuteukeudi ureueng chik lôn komit untuk jak telusuri ileumèe agama. Wajar ngon-ngon lôn hana galak keu ileumèe agama. Kareuna hana jiteupeue lôn seundiri nyang lahé di kalangan dayah, hana cit lôn sadari lagèe nyoe peunteng ileumèe agama. Pajan barô teurasa peunteng? Watèe leubeh tateupeue, ka leubeh that tateupeue pih. Di saat tareunungkan, tateupeue, tateupeue, dan tareunungi mandum-mandum, meunyeusal. Barô teuingat, meunyeusal that seuandai jih lôn han lôn telusuri ileumèe agama nyoe. Watèe nyan keuh, barô deuh leubeh beurharga ileumèe ngon harta. Ya Allah, neubi mantong keusabaran keu lôn, meunyoe ipeuyôi gob lôn udép susah, hana mampu pajoh gara-gara lôn mita ileumèe nyoe. Neubi lôn bèk lôn saba, ya Allah. Bah udép lôn lam keumiskinan, bah udép lôn lam peundeuritaan, asai lôn bèk jiôh ngon ileumèe. Watèe nyan nekat. Tapi lheueh nekat meunan, hinan deuh keukuasaan Allah. Siap apapun. Watèe nyan rezeki-rezeki pih na sinoe cara keudroe bri lé Allah. Di luar gambaran, di luar dugaan. Dudoe yakin lom peue nyang geupeugah lé Allah lam Quran, peue nyang geupeugah lé Allah lam ileumèe, peue nyang geupeugah lé Nabi, hana meuiseuk meusipadé. Leubeh beutôi rupa jih kiban tasangka. Nyoe tasangka sang sidroe ku. Meunyoe gadôh nyoe, taibadat gadôh ngon ileumèe nyoe, kapa nè na rezeki nyoe. Pasti hana mampu pajoh. Rupa jih kon. Allah punya cara tersendiri. Allah geupeugah, "Wa 'alallahi fatawakkalu," di ateueh Allah tawakal. Ci tawakal biet-biet, insya Allah aman. Cuma item cok tu. Item. Karena keukuatan tawakal meuhai item, meuhana tu. Peue nyang geupeurintah lé Allah beutôi. Jadi, kemunduran ureuëng Islam uroe nyoe kon karena Islam, karena han ék bersikap lagée lam ileumé Islam. Nyan nyang peugah nyoe gara-gara syariat han maju investor, hai tamong investor, gara-gara tapeuudeb agama nyoe teuh han maju ekonomi, nyan hana muphom agama beuh. Jahé. Ya ubé buet tanyoe han maju karena jiôh ngon agama. Keujeuet ureuëng Aceh, nyoe nanggroe Aceh nyoe geupeulahé teumpat ureuëng Islam nyoe teukeudi Allah. Ureuëng Aceh nyoe meunyoe geukeubah Islam terpuruk han maju. Pajan sukses ureuëng Aceh, ék geupeusukses agama, insya Allah sukses lom lagée jameun. Gagal agama, gagal nyang laén. Sukses agama, nyang laén akan neupeusukses lé Allah. Beda ngon nanggroe kafé, jih tika kafé. Hanjeuet tapeusaban-saban droe watée tanyoe ngon kafé. Sabab geutanyoe nyoe ureuëng Islam. Hanjeuet tapeusaban droe teubeda. Ateueh rhueng geutanyoe iman, ateueh rhueng geutanyoe agama. Kon ateueh rhueng geutanyoe kufur, kafir. Persis lagée guda. Guda mé gapeue hanjeuet ikot guda mé sira. Guda mé gapeue. Hanjeuet ikot guda mé sira, ié guda mé sira, ibloh lam ié, guda mé gapeue, ibloh si, ha, si. Han saban. Guda mé sira ka ibloh lam ié. Lé ibloh lam ié meutamah phui, aju-aju. Hai sira ateueh rhueng i, ban keunong ié kon jeuet keu ié aju. Maké langue maké phui aju-aju, watée teungoh blah deh retek-retek droe phui le. Kheun guda mé gapeue, "Oh ma, phui teuh pajih tabloh lam ié." Ijih ikot bloh sit. Nyan guda mé gapeue maké bloh maké geuh rhueng. Sampai hai teungoh. Pakon beda. Meunan cit nyang geuamanah lé Allah keu ureuëng Islam beda. Allah geupeugét musoh Islam cobaan keu ureuëng Islam. Ureuëng Islam na ék geupeutheun Islam di saat geucoba deungon musoh Islam. Maka oleh karenanya, uroe nyoe pakiban cara tadakwah, taajak ureuëng Islam keumbali keu Islam, insya Allah donya akhirat selesai. Meunyoe udeb inoe meunoe, ileumé agama hana, ileumé fardhu ain tan, fardhu kifayah hana. Nyang na ileumé adalah fardhu kifayah, tapi hana fardhu ain. Ileumé fardhu kifayah untuk peupaih udeb sagai. Nyan rugoe, ileumé laén meunyoe hana laba inoe donya rugoe, tapi meunyoe ileumé agama, nyoe han rugoe jih. Susah seunang inoe donya teutap han rugoe. Karena ileumé agama nyoe lagée ibarat padé. Tateukeudi han lagot keu ureuëng laén, jeuet tapajoh keudroe teuh, taibadat keudroe teuh. Tapi meunyoe ileumé donya, meunyoe han lagot, hai tatamong keureuja pih hai teurimong. Ha, lapangan keureuja pih tan. Ho tamé. Han jeuet tapajoh keudroe teuh, han roh mé. Geujeuet peugah nyoe ileumé donya nyoe memang penting untuk kehidupan dunia supaya tanyoe bahagia donya. Tetapi meunyoe han lagot lé, hana pat pakék lé, nyan persis lagée ureuëng kaya boh lawang. Le that boh lawang, han lagot, ho tamé. Jeuet até beungoh geulantoe bu tapajoh jih saboh pingan. Cok uroe pajoh boh lawang saboh pingan. Pajan ho dan pajoh. Man meunyoe padé hana soe bloe, jeuet tapajoh keudroe teuh. Meunan lah ileumé agama. Óh lheueh nyan lom tapike lom u akhirat. Seubahagia apapun tanyoe i donya, le that harta inoe i donya, meunyoe hana ileumé rugoe. Nyan harta nyan preh-preh pajan teusuet nyawöng sagai. Teupape mandum, begitu teusuet nyawöng teupape mandum harta nyan. Supo ata waréh mandum. Ha. Nyang na tinggai peue? Ileumèe, ibadah. Tapi meunyoe na ileumèe, harta-harta nyan bermanfaat. Karena ileumèe na harta, infak bak jalan kebaikan. Geutu'oh fungsikan harta nyan untuk kebaikan. Meunyoe seb ileumèe, peue mantong nyang tamiliki, tatu'oh fungsikan sesuai ngon ileumèe, bermanfaat. Ureuëng nyang na ileumèe agama, silakan meukat. Tetapi meunyoe geutu'oh pakai ileumèe, meukat nyan lagèe geuduek di meuseujid. Meunyoe geupeutimang ileumèe, hana laba bak geumeukat, tapi na laba akhirat. Apabila na ileumèe untuk kiban cara geufungsikan profesi geuhnyan sebagai agama dan ibadah. Karena Nabi watèe geuutus jameun keu umat, keu ureuëng Arab, nyang ureuëng Arab nyan macam profesi. Ureuëng Arab. Na rabé kaméng, na rabé unta, na dagang, na macam-macam dum. Nyan hana geupeugah lé Nabi, "Hai droeneuh, uroe nyoe ka jeuet neupiôh keudéh rabé kaméng, neutamong Islam mantong." Pane na meunan? Droeneuh uroe nyoe neutamong Islam. Lheueh nyan, watèe neurabé kaméng nyan, bèk neutamong neuraka. Neurabé kaméng nyan beujeuet neutamong syeuruga. Watèe trok jakeuet neuboh, bèk neupeubuet hareuem. Untuk beuhaleue lagèe nyoe cara. Bak geupeuhaleue ata nyan mantong, geuuseuha nyang haleue mantong ka jeuet keu ibadah. Óh lheueh nyan geuniet beumacam niat, hasil dari keurjaan geuhnyan. Na ileumèe. Keu jeuet ta-eu teuh lam tasawuf. Lam tasawuf pane na bab ibadat tok peugah. Na bab halal haram, na bab kasbu, ha, na bab geubagi wirid, wirid keu ureuëng além pakiban, wirid keu muktasib pakiban. Ha, peue pakiban atra nyan cara. Jadi tasawuf nyoe kon di meuseujid tok jih. Kiban geumeutasawuf lé ureuëng meukat, beda ngon meutasawuf lé ureuëng meutarekat. Kiban geumeutasawuf lé ureuëng meublang beutani. Kiban geumeutasawuf lé ureuëng sidroe peurumoh sebagai istri. Kiban geumeutasawuf lé sidroe suami, sidroe lakoe sebagai suami. Arti jih, profesi suami di saat geusesuaikan ngon ileumèe, ngon nyan geutamong syeuruga. Pakon droen tamong syeuruga? Gara-gara lôn peutimang sidroe suami lagèe ileumèe, lagèe peurintah Allah. Lôn jaga haleue hareuem, lôn beurbuat keubaikan lagèe peurintah Allah dalam status seorang suami. Ngon nyan tamong syeuruga. Sidroe istri, pakon droen tamong syeuruga? Kareuna lôn bak lôn patéh Allah, bak lôn peutimang suami. Lôn patéh atoran Allah, lôn lakukan peue nyang neuyue lé Allah bak peutimang suami, ngon nyan geutamong syeuruga. Jadi tasawuf nyan bèk tabayang tanyoe ratib tok. Nyang ratib tasawuf cit, tarekat tasawuf cit. Tapi tasawuf nyan leungkap mulai dari akhlak dan mulai dari sikap, semua aspek. Peue mantong keuhidupan umat Islam hana pernah lepas dari ileumèe syariat, hana pernah lepas dari keutauhidan, hana pernah lepas dari fikah, hana pernah lepas dari tasawuf. Meunyoe na ureuëng peupisah antara keuhidupan ngon agama, itu sekuler namanya. Nyoe urusan donya, keu urusan akhirat, nyan tanda jahil syariat. Dak peugah nyoe ladôm nyoe, nyoe meukat beuh kon teumeujid. Ha, teuda peugah hai. Nyan bèk neupeumeuhai, bèk neucok laba keu ureuëng nyan, keu ibadat teuh, na pahala. Nyoe meukat nyoe mita laba, kon teumeujid nyoe, keu ibadat nyoe. Bèk meunan cara jaweueb. Taibadat laju, gara-gara tameukat kidée sileuh hana teumé jak u meuseujid, tapeugöt jih ju keu meuseujid. Teumpat ibadat. Kadang na tiep bak tameukat-meukat nyan ngon nyan tamong syeuruga. Watée ta-eu nyoe, nyoe kuseumeungeut, kôb jai laba. Tapi hareuem. Ka kheueh, kareuna hareuem ka kheueh han lôn peubuet, hana laba ka kheueh hana. Peurtama ilée bak geulawan nafsu meurumpok kaya lewat hareuem. Geutheun droe. Óh lheueh nyan, deumi untuk haleue, ka kheueh hana geulakukan ata nyan. Memang laba hana meurumpok, teutapi bak kasus nyan, Allah akan neubi keu gobnyan di akhirat pahala nyang han tatu'oh padub juta kali leubeh beumakna daripada laba ngon ata hareuem nyan. Man kan jeuet keu ibadat cit. Ma uroe nyoe ureuëng Islam watée geujak jak u blang, jeuet keu lakoe, jeuet keu peurumoh, jeuet keu peudagang, na iéleumé Islam, supaya profesi geuh nyan bernilai syariat, bernilai tasawuf, dan menjadi perjalanan ke syurga. Maka nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Likulli syai'in ilmun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan, jalan ke syurga adalah ilmu. Perjalanan hidup dalam profesi sendiri, apabila ék tapasang iéleumé, akan menjadi perjalanan ke syurga. Meukat-meukat, memang taeu mita raseuki, tapi ngon nyan tajak u syurga. Tajak u blang, tajak u blang, memang nampak mita eumpeuen. Tetapi apabila na iéleumé, pakiban takelola, tasesuaikan ngon iéleumé, na keuahlian rot nan, ngon iéleumé nyan jak u blang nyan menjadi perjalanan ke syurga. Ngon tajak u blang nyan han tinggai seumbahyang, ngon tajak u blang nyan meutamah fahla, ngon tajak u blang nyan bermacam kebaikan-kebaikan nyang peurintah lé Allah tateungoh peubuet. Maka iéleumé nyoe kheueh nyang peureulée. Ha, maka uroe nyoe pakon keu jeuet han udeb Islam? Karena gagal iéleumé. Iéleumé nyoe hana tersampaikan secara memadai keu umat. Mai tanyoe teungku tapeugah iéleumé. Kan keu ureuëng ka seuiet-seuiet sagai. Ka nyoe? Nyang kleuek-kleuek jih na trok iéleumé nyoe. Nyoe droe-droe nyang meusapat inoe nyang peuté seuiet-seuiet, aneuëk nyang ka item duek i dayah nyan ka seuiet-seuiet nyan. Sabab nyan aneuëk ka item duek i dayah, ka ék saba nyan plus jih. Hana mandum aneuëk miet ék duek i dayah, nyan aneuëk gét nyan. Hebat keupribadian jih, na saba jih. Meunyoe jih hana gét keupribadian, hana ijak peunjara droe inoe i dayah, meu-u iplueng. Tapuwoe lom, iwoe lom keudeh, tapeugisa lom, iwoe lom. Nyang hebat-hebat keupribadian nyang ék inoe i dayah. Meunan cit ureuëng tem jak beuet, nyan ureuëng gét-gét. Nyan droen malam nyoe nyang jak-jak keunoe, nyan cit ureuëng seuiet-seuiet. Mai nyang kleuek-kleuek jih. Taparoh keunoe iplueng laén. Nyoe bit tapakat ilawan, persis lagée tahu keubiri. Keubiri keunan, keubiri kleuet di tahu, di taikat bak takue, ban tahu glak ai gleueng geuté. Takarat tahu, itumpom-tumpom roe. Hei, itumpom, rhot lam lueng nyoe, rhot lam lueng jih. Hai na hai jak, gét tabah nyoe bahu. Meunan cit uroe nyoe, keuneuk peuudeb i Aceh Islam, tapi terbiarkan ureuëng han terdakwahkan Islam, han trok iéleumé Islam. Oh, taandalkan rot dayah, deb na ijangkau lé dayah. Taandalkan rot majlis taklim, padit persen ijangkau lé majlis taklim. Coba seandai jih, mandum pendidikan formil nyang geukelola lé ureuëng Islam, hinan trok iéleumé Islam. Mulai SD, mulai TK, SMP, mandum-mandum beuglah iéleumé peureulée. Barô udeb Islam di Aceh. Nyoe kan peuudeb syariat, tabiarkan umat di dalam keujahilan. Ndak mungkin nyang bagian plueng lam seupôt. Insya Allah lam pageue keudeh rhot hana teujalan. Lam seupôt hana lampu, keuneuk teugeue gai lampu tan. Nyan bak tekongan rhom peutupat laju, meusawa ucue pageue nyoe, meusawa ucue pageue jih. Meumasalah, karena gagal di ilmunya. Karena dasar Islam dimulai oleh ilmu. Gagal ilmu akan gagal Islam. Cuma meunyoe jak fungsi tok bak teungku peutrok iéleumé, hase. Nyan teungku nyan PA. That karak ka. Ha, meusti jak u dayah nyan sendiri, lôn sendiri deh. Na peue tapeutimang ureuëng klik, watée hana tateurimong. Man pat taneuk peuéh jih, meutalhai hana tateupat. Meucong u hana pat tapeuéh. Ha, memang han sép fasilitas. Lam dayah nyan, operasional 24 jeuem, lagée lam saboh rumoh tangga. Man mulai péng telepon. Pat teupeugah péng. Listrik peureulée, teupai éh peureulée, teupai manoe peureulée, teupai toh ék peureulée, teupai toh iek peureulée, dumpeue peureulée, ié han sép-sép. Pulo udeb lam nanggroe geutanyoe na ié pam, watée tanyoe hana ié jih pitan. Hai han sép ié si. Ha, akhir jih han teutampueng. Anggaran han sép, tetapi Ci mandum-mandum sepakat, tanyoe nyoe Islam, aneuk tanyoe nyan nyoe aneuk ureuëng Islam, yah nyoe yah ureuëng Islam, gurée jih, guru jih nyoe ureuëng Islam, ci taikot lagée peundidikan Islam. Utamakan ilmu fardhu ain, utamakan akhlak, bansa nyoe akan gét. Uroe nyoe anti korupsi, anti nyoe, anti jéh, peue pane ureuëng sitamak mandum. Tapeugah teuh bék korupsi. Han korupsi, meunyoe jiteupeue KPK sagai, meunyoe hana jiteupeue, peue han. Geujaga sagai kiban cara bék jiteupeue. Oh, tapeugah tegak keadilan, han mungkin tegak keadilan di kalangan umat yang gagal akhlak. Pertama, rusak akhlak, tamak. Manusia tamak tidak akan adil. At-tama'u mani'un an kulli haqqin. Tamak nyoe penghalang tegaknya kebenaran dan keadilan. Ha, mungkin ureuëng tamak bisa akan adil. Ha, pasti jeuet keu mental kapitalis, zalim. Pakon gagal Islam. Maka uroe nyoe geutanyoe, perjuangan dayah nyoe, droeneuh gurée-gurée nyang seumeubeuet inoe, seubeuna jih perjuangan nyang sangat mulia. Udeb ileumé agama nyoe sangat mulia, nyoe ata neuyue lé Allah dan neutanggong lé Allah. Ata neupeurintah lé Allah dan neutanggong pahala lé Allah. Ha. Bék nyang na mulia nyang meunyangkot ngon eumpeuen sagai. Adak jai that eumpeuen maté teuh cit. Malah ureuëng le eumpeuen leubeh bangah maté ngon ureuëng niet eumpeuen. Nyoe hasé uroe nyoe survei lé medis, ureuëng nyang troe kayém troe leubeh bangah maté ngon ureuëng kayém deuk. Taeu ureuëng deuk pih juek nyan, bapok-bapok, bapok-bapok, tapi taeu hana maté-maté geuh. Ureuëng jih dah tuboh geuh, beuraya geuh tuboh. Tapi teudeungoe ka meuninggai, wah pakon jantong, stroke, kolesterol, diabetes, macam-macam tu. Ha. Maka uroe nyoe, ci tanyoe-tanyoe nyoe, lôn rasa nyang droeneuh nyang tem-tem deungoe ileumé nyoe, nyang tem jak duek keunoe, droeneuh ureuëng nyang na seumangat keu agama, seumangat ileumé. Mari tanyoe beuseumangat lom tapeujuang, taprang keujahilan, tadaftar diri sebagai pasukan Allah Taala untuk prang jahé. Karena nyang ubé buet, ureuëng jameun geumeuprang tujuan jih untuk bi ileumé, untuk prang keujahilan. Kon tujuan jak sot-sot nyawöng ureuëng, tapi tujuan mangat peutrok ileumé. Uroe nyoe langsong tanyoe ka bak tujuan inti, yaitu peutrok ileumé. Maka, cinta ilmu nyan saboh keulebihan. Ikuti mantong kheun haba Nabi, "Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban." Mestinya kamu itu orang alim. Kalau tidak alim, menjadi orang pencari ilmu, muta'allim, au mustami'an, atau orang yang dengar, mau dengar, au muhibban, atau pencinta. Malém hai tem teumpat tamita ileumé pih hase, tadeungoe pih hana manfaat, tapi galak keu ileumé. Jadi pencinta ilmu. Cuman teukureueng-kureueng meunan cit tanyoe uroe nyoe. Tadakwah ileumé nyoe, ladôm ureuëng taneuk peumalém siat hase, adak tapeurunoe pih han jeuet. Nyan hana peue target peumalém jih. Keu item jak beuet mantong ka jeuet, alhamdulillah. Hana malém bék keucewa teuh. Item jak beuet nyang ka gét. Atau item deungoe pih ka jeuet. Tapeujuang jih beujeuet keu ureuëng nyang tem deungoe ileumé, tem deungoe agama. Sikureueng-kureueng simpatisan, muhibban. Ha, nyoe tanyoe geutem deungoe pih hana, bék jeuet keu musoh mantong ka jeuet cit. Bék geulawan mantong pih ka jeuet cit. Na ureuëng nyan, "Iron na beuet teungku hana, iron." Ha, cit. Neutem deungoe man pih sibok that, ha, cit. Man neudukong, iron kudukong. Meunyoe peureulée peugah acara na péng bak lôn, tapi jak beuet han geutem. Ka jeuet cit, pendukung, pencinta, simpatisan pih ka jeuet cit. Nyang bék nyang keulimong, sapeue hai nyan. Talakée bantu rot péng pih tan, jak beuet droe geuh pih hana. Ha, nyan khamisan, wah, binasa. Nyan hana jeuet keu buet. Ha, jadi, 'oh noe mada nasihat daripada lôn tuan, semoga bermanfaat, semoga setelah tanyoe tapeugah acara nyoe, semangat perjuangan untuk ilmu sebagai perjalanan ke syurga dan untuk diri geutanyoe bék padam-padam dan semakin membara. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.